ХӀун ду вай даймахкахь? ЦӀера хьал де дийца? Стигала хьо хьалахьаьжча, седарчий дуй кхеттина? Къеган беттан аренаш сел яьхна, лакха юкъахь салазаш хоьхкучу берийн гӀовгӀа хезаш? Я ара ца валош дарц ду, йочун мукхо схьахьоькхуш, гӀийла хезаш дукъ тӀехь берс аз долуш? Я дохк ю шуна, дехьа басахь юртахь корехь богу чиркх ца къаьстича? Шу-м хаза Ӏаш хир дара. ЦӀий дина хьесий кули молуш, тӀекхоллуш накхара моз долуш, тесна дакъийна жижиг долуш, къежа йоккхуш, яйнах йогӀуш хаза хьожа йолуш, дехьа чохь еш гала а йолуш. Маржа, шуьца и мила хир вацара? Вай юккъехь са а кхоьруш, цхьана хӀусаме а гулделла, баккхийчу забарш а юьйтуш, бераллехь лелийнарг дуьйцуш, корехула дӀа бӀаьрг тоьхча, лаьмнийн баххьаш гуш, аьрру агӀор хьаьжча, етт вогӀий гуш, аьтту агӀор хьаьжча, байт вогӀий гуш, бӀаьрганекъа тӀехь дӀасадоьду адам гуш. Пхьуьйра ламаз дина адам чу тийча, тогӀи чуьра яьссийн гӀовгӀа хезаш. Во, хьенех аьлла мохь тоьхча, во, вай аьлла дуьхьал жоп дала лулахь хьайн нах болуш. Диканехь, воннехь хьан юьртахошца волуш. Самса хьийса хийрачу махкахь. Шо шаре мел дели а, дахар мел дика далахь, сингаттамо эшаш ву. БӀаьргаш хьо Ӏехавахь, даго ца ийзо. Дуьненах чам ца лета, муьлххачу хьолехь хьо валахь а, ойланаш цӀахь карайо.